probably know more than them. Let's see. We'll push them. Что здесь? Не знам го ова колко знам с тебе. Одакле, а? Сидим горе. А и сиде горе? Бело поле. Сидио ти се, а? Ние, него одакле, гео, ја сам чула за него баш како. Мој не мери то. Ото ме остало запамчен. То тоа да. Како е, колко иде, ту песму да Что говорить?